Сан цӀе Солсбек. Солсбек. Ишори ву, вуй? Во Сема. Сема Аш Ишори. Солсбек, муха элира дийца юха иштта до? Цхьа хьун йоккхуш болх беш дара тхо Гуьржийн махкахь. Цига арахь лаьтташ, хьала тӀеве и кӀант, Сайфул бохуш ву и кӀант. Майстой олу Гуьржех Ӏаш болу нах царах. Кортан хьекъалан эшна кӀант а ву и, хьекъал вай Ӏовдал олу. Хьала тӀевеана къамел деш лаьтташ хаттар ди цо тхоьга. Со тайпа нах Дала оха дуьнен чу хӀунда кхоьллина хаьий шуна аьлла. ТӀаккха соьца цхьаьна волу накъост Ӏумар-Хьаьжа бохуш ву, цо элира, хьан дийцал хӀунда кхоьллина аьлла. Со тайпа нах бу Дала дуьнен чу кхоьллина, элира цо, шу тайпа нах зуьйш. Аллаху акбар. Цу тӀе сразу пример олу кхой, масал далайх цо, хьажал боху цо, ша новкъа дӀаводуш, хьавогӀуш саца а вой. ХӀара алий, важа алий бохуш, ша иштта хьийза ма ву аш боху, шу зуьйш Дала ду шуна со тайпа нахаца аьлла. Дела возлора суна, йена хорш цӀаллиг цкъа мел чӀогӀа шел волчу ма ца йена суна оцу моментахь сан Аллаху акбар, Аллаху акбар. ЧӀогӀа аьлла хӀума дара бакъдерг бакъ. Дела реза хуьлда. Дала са, Дала, Сайфул, Дала ма вайшиг, вайшиг, гергара вайшиг, Дала. Дела реза хуьлда, Сайфул. Дела реза хуьлда, Дела реза, элча устаз реза хуьлда, Солсбек вон.